Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Isal 77. Kita mancing lagi kawan-kawan. Danau. Banyak yang mancing. Kita pasang 2 joran, 1 tegek. Semoga ada strike. Yuk lanjut. Melempar jauh. Oke, lanjut. Oh, strike. Teman-teman nggak kerekam. Anak gabus. Nggak kerekam nih. Kita lanjut. Masih belum ada strike teman-teman. Oke lanjut. Oh mana ya lauk pada kemana gua gabus doang tadi ya menjahit nggak perekam. Lanjut. Oke teman-teman, mancing hari ini boncos kan cenanya makan laukna, disambung lagi sore nanti kita cari spot lagi, pindah spot. Orang belum ada yang dapat tuh. Kita dapat anakan gabus sama mujair tuh, lumayan gak kerekam. Oke, sekian dulu video saya dari saya. Makasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.